Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat-sahabat semuanya, saudara-saudara seiman sekeyakinan. Alhamdulillah pagi hari ini hujan masih turun. Bayangkan luar biasa nih sahabat-sahabat semuanya. Hujan ini dari tadi malam, dari kemarin. Dari tadi malam sehabis salat maghrib dan sampai dengan hari ini belum juga reda, belum juga ada tanda-tanda akan berhenti. Bahkan tadi malam sempat diwarnai, diikuti dengan angin yang sangat kencang, yang tentu saja sangat mengkhawatirkan kita semua dari hal-hal, dari terjadinya hal-hal yang tentu tidak kita inginkan bersama, terutama yang rumahnya, yang tempat tinggalnya dekat dengan kebun, dengan hutan, dengan pepohonan dan lain-lain, tentu sangat mengkhawatirkan. Dan sampai pagi ini hujannya belum juga berhenti. Pada kesempatan pagi hari ini kami akan membagikan sebuah doa yang diajarkan kita oleh Rasulullah SAW, yang kita baca, yang harus kita baca ketika kita menghadapi situasi di mana sebuah angin sedang berhembus sangat kencangnya. Sebuah doa yang terdapat dalam sebuah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Ibnu Majah. Hadis riwayat Ibnu Majah. Bunyi doa menghadapi angin kencang adalah sebagai berikut. Kami akan baca pelan-pelan. Mari kita ikuti sahabat-sahabat semuanya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Sekali lagi, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha, yang artinya sebagai berikut. Allahumma inni as'aluka khairaha. Ya Allah, aku mohon kepadamu kebaikannya, khairaha, wa a'udzu bika min syarriha, dan aku berlindung kepadamu dari kejelekannya. Mudah-mudahan sekencang apapun angin itu, mudah-mudahan kita akan mendapatkan kebaikan darinya, dan kita terhindar dari bencana, dari kejelekan, dari keburukan yang dibawa oleh angin kencang tersebut. Sekali lagi mari kita baca doa menghadapi angin kencang. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Ya Allah, aku mohon kepadamu kebaikannya dan aku berlindung kepadamu dari kejelekannya. Sekali lagi, Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Tes doanya nanti akan kami taruhkan di deskripsi juga dan juga di layar video ini. Mari kita berdoa. Semoga angin kencang yang melanda kita beberapa hari terakhir ini berisi dengan kebaikan dan bukan mendatangkan kejelekan. Kita mohon kebaikannya, kita berlindung dari kejelekannya. Allahumma inni as'aluka khairaha wa a'udzu bika min syarriha. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.